uxolisa umama ibika ukuthi ebefumana indawo apha yohlala igali siyohlala apha ufika abahlali bezofuna mna nobhuti wami bafike bangasifumani bachithe lo gama balukise phansi babethe nalo mama bamgxothe asikho thina ebengekho umama Siba and akekho umzali othanda umntana akhe abelisela umama bengabenefit ebuseleni bam bendithi noma ndize nento ezidiweyo ndithi mama bendiyosayida okanye ndizifihle ndizifake phayikhabhathi uyozibona phaa ngaphakathi engayithandi because akekho umuntu ongathanda umntana akhe esenza into ephuma ecaleni so lichithwa igalamba ulila kwenye indawo mama mafika atela ndiyacela bendingula mama ugxothiweyo afika azithandi igxothwe ngenxa yabantwana abamoshayo abatshaya iziyobisi afika basizelwe yilo komiti xa sizelwa yilo komiti aphinde afike akhe apho xa ekhayo sizawuhamba nomama wethu because sinomama onguye sifike sihlale phaa xa sifika ubusela buzawuphinda bubuyele because itshaya iziyobisi ziyingozi iziyobisi bantwana bam isikolo sangaya ungandiboni ngathi ndibhetelana ndilandwe boopipe sendihlala emigqomeni sweleka komama abahlali zabandifune bonke zange ifamily bengisithi xa ndigodukele emzini xa ndigodukele emzini mhlawumbi kwefamily yam bathi babephangela bathi asinohlala nawe sicela uphume uzobuya uzotya xa sibuye emisebenzini ndithixelwe ngaphandle